no joto media friends rokno ani kha kaham tei hamjakma yapharo. Miya 18 tarik TRPC ni chairperson Patal Kanya Jamatia press meet khlaiwi TRPC ni je kormochari rokno beton tangwi rimaya, obono rwgwi bo je press meet khlaimani yagulo je personal je ano Ranjit Debbarma MLA no je bo kwbangma deshdrohi, Bubagra no siya, Tipra Motha wngkha bokhorok khikorok kwrwi kobonjak, podre pod je unparliamentary je kok samani, mane kok sitara je samani, obono no kisa phiroknani hinwi tini norokno nungmani. Aboni bagwi norok o news cover khainani bagwi phaimani bagwi norokno belai belai khe hambai. Tei kok wngkha mo deshdrohi sabono hi. Puila hinkhe khe chwng abono saimano nango. Sombhoboto Patal Kanya Jamatia deshdrohi himani bo abono kaham khe bujiyana, ba rashtrahdrohi himani tamo a kokno bo bujiyana, abono bagwino bo sakhana hinwi ang uansugo. Tabuk kok wngkha bo miya je attack khaikha, omono ang muitu pokgana hinwi no ang tini swi tonikha je Ranjit Debbarma no chwng tamo hinwi sini, deshdrohi hinwi tai buini thwi nwngnai hinwi sinio. Bo teibo sakha, o deshdrohi kaisa kwthar assembly o Ashok Ustombo tai national flag no twiwi question khlainani quality kwrwi hinwi bo sakha. Tai Ramchandra Ghat ni bororokno twiwi bo sakha, silai twi phainai ain kanon sijaya nole bahai khe MLA swnamwi rihorkha hinwi. Porthomono ang sanani muchungo deshdrohi ni kok bo siya. Sabono hin, freedom fighter sabo, deshdrohi sabo. Tini jodi deshdrohi hinwi jodi wngkha khaikha kai Ranjit Debbarma 2023 ni Bidhan Sabha Assembly o oro participate khlaikha. Assembly o bwsakha Tipra Mothani wngwi. Jodi deshdrohi wng tongkhai Bharatni je Nirbachon Commission, Tripura ni Election Commission, bahai khe Ranjit Debbarma ni nomination no accept khlaikha. Ar tai kaisa hinkhe kai Tripura ni pobitro je Bidhan Sabha o bahai khlaiwi Ranjit Debbarma no swmai tangrwi Tripura Bidhan Sabha ni khoroksa adong hinwi bono chongwi naharkha. Patal Kanya bo sinani nango. Actually, bo nijeno ain kanunni somporke saimaya, bo bwswk porikha saimaya. Tobe bini thani Bharatni Songbidhanni kisisa phano je giyan tong hwnwi ang uansukya, giyan kwrwi bo wngkoya, khuk thetra simi sawi rajniti khlainani bagwino boirok poriya, constitution poriya, hayungni history poriya, Tripurani history poriya, bororokni history saimaya, aboni bagwino bo o kok timiya lukurokni bwskango bo sakha. Bo sao borokni tam sakha bo buini thwi nwngnai hinwi. Buini thwi nwngnai mane tamo? Burasa thwngnai rok boni rok omtwi rokno bo wngkhumani. Tabuk kok wngkha bo nijeno thwi nwngnai da nwngya abo lukurokno sio. Kok wngkha deshdrohi jodi hinkha kai o kokno bo miya samani bini reaction wngkha ang buji mankha. Omo wngkha Tripura ni Bidhan Sabha o ang kaisa question tisaka. Zero hour tisaka je Patal Kanya Jamatia khoroksa elected ya. Bo TRPC ni chairman, bo bahai kai bini peto Minister of State tai Ashok Ustombo thepai man. Ebong gari o bahai kai bo wngkha thepai man, flag thepai man, national flag. Omono bo reaction rinani bagwino bo miya omtwi kok sitra unparliamentary kok sakana. Kok wngkha tabuk ang sana naima khai mo, jodi chwng deshdrohi wng tongkha kai, Ranjit Debbarma deshdrohi wng tongkha kai, thasing do nono saphika ani mungwi case 16ta 17ta tongo. Kwbangma borok bini court o thangwi hajini sakki rikha. Aboni bising tongo kwbangma police officer rikha. Public rikha, TTAADC ni kwcham CM Radhacharan Debbarma bo aphuru CM tongtwtwi rikha. Ex minister tai MLA aphuru tongnai Pranab Debbarma bo thangwi rikha. Omtwi khai kwbangma borok ani against o police prosason theke jotto borokno sakki rikha. Kintu tabuk jora kaisa court o phano tabuk swk porjonto proman khaimaya Ranjit Debbarma deshdrohi ba samung sitara tangnai ba jesa phano hintun omtwi khe proof khaimaya kho. Hwnkhe tabuk bo je samani deshdrohi hinwi. Je bo tamo personal attack khlaikha. Bo bahai khe deshdrohi wngkha. Mono ain ni bebosta ang yapri romnai datino. Hingkhe yapri romwi court o bo bai fight khailainai. Court o no bo jobab ma rinai bini wngkho. Ar bo je national flag, tai bini je writing pad o bo je Ashok Stombo je thepamani ebong Minister of State hini je swimani, obono twibo challenge khlaijaknai. Bo bai khe abo swiman. Obo bo kunu mote khe ekjon wngkha elected wngya bono, abo kunu mote khe bo abo swi maya. Ebong Ashok Stombo thepai maya. Aboni bese bo oro kwbangma ain tongo. Ang miya mo 2000 wngkoni Government of India, Ministry of Home Affairs ni je notification oro tongo, omo jotono tikhlai nabaikha. Oro sabo sabo omo 4 tarik October 2007 o notification nokhoro norok naimano oro restriction of the use of the emblem. Bahai khe sabo sabo thepai man, hingkhe oro tebo tongo nini sabo sabo national flag gari bo thepai man, obo Bharat ni president theke suru khai jotono oro swijak tongo. Kuno NGO ni ba nini wngkho tamni nani bono government ni bai wngkho khaijak, amtwi wngkho rogo thepawi maya. Jemon ex wngkho MLA Gopal Rai, bo wngkho Ashok Stombo thepai High Court o thangwi bo khoma ma sankha. Bo khoma ma sankha bo, karon abo borok thepawi maya. National flag TTADC ni chairman bo thepai maya, ebong CM bo bini wngkho flag o bini gari o thepawi maya. Obo oro tongo autonomous kunu body ni kunu member, chairman wngkho rok borok thepai maya. Obo oro government ni je wngkho o notification o swrai swrai swijak tongo, ang miya poriwi naikha amo. Ebong oroni chini oroni Tripura High Court ni jotto ni sai boristo, jotto ni sai boyosko ebong obiggo ainjibi bai ang miya horono kok salaikha, tai khoroknwi ainjibi bai kok salaikha. Borok sao mo duita case wngwi mano, kaisa case hingkha khai personal attack khlai nono sonman hani khlaimani ekjon MLA no deshdrohi hinmani, ditiyoto hingkha khai bo national flag ebong je bini Ashok Stombo bini writing pad o je thepamani, obono against o bo kaisa case khlai mano. Amtwi hinwi mane borok ain ni poramorsho rikha. Hikai tabuk sufficient documents already tini no collection wng thangbaikha. Koyek din bisingo no bini moni against o file ni kok khainai. Tobe case khainai na haikhe bubagra bai ang kok salainai. Bubagra bai kok salaimani pore no ani case file khlaijaknai ta. Omo wngkha. Hinkhe Patal Kwina saka je Ramchandra Ghat ni bororok bahai khe khoroksa deshdrohi no MLA chongwi rikha. Ang oboni bese bo khe sanani muchungo je Ramchandra Ghat ni borok sabo kaham, sabo hamya, borok sinwi no borok vote diwi khoroksa MLA no chongkha. Ebong Ramchandra Ghat ni assembly election ni chongmari o 2023 ni je MLA chongjaknai, bono tabuk jora Ramchandra Ghat ni jotto ni vote kwbang manwi jidinai. Omo ang challenge khe sai mano. Even chini kwcham Chief Minister Dosoroth Deb bo mwswk vote ma kai hinwi kunu aro wngkha kwrwi kho. Tabuk porjonto kwmari kwrwi kho. Ompi ni borok sabono chongkha. Ompi ni borok sai mano, sabono chongkha kai Ompi elakani borokni kok sajaknai, sabo kaham samung tangwi mannai. Aro chini Tipra Mothani sobse junior, chini borom gwnang Pathanlal Jamatia no chongwi rohorkha. Ar Patal Kwina hai borokno tangwi tini chongliya. Bo ha dophani kok sao. Tangwi bo chongjakliya. Bo luku bai hamjak hwnwi sao. Tangwi tini bo chongjakliya. Karon Ompi ni borok sikkito, borok sai mano, sabono chongkhai, borokni kok sajaknai, sabono chongwi rohorkha kai assembly o, elakani development ni kok sajaknai, abo siwi no borok Pathanlal Jamatia no Ompi ni lukurok, borom gwnang lukurok bono chongwi rohorkha, Patal Kwina hai dongi, tai wngkono bwrwi no, mane Choitali no, tai kebo wngko bono chongwi rohorliya. Bo hai borok unparliamentary kok sanai no chongya tongmani no kaham. Tai aboni besebo bo tebo kwbangma saka. Tabuk norokno ang kisa laibumani kok sanani muchungo. Omo wngkha je deshdrohi hini bo je samani, deshdrohi hini je borok samani ba silai bai jara choba khalainai Tripura hao sabo sabo tabuk jora luku bai chongjagwi Tripura ni assembly o thangkha. Oboni kisa mari bo norokno sana muchungo. Oboni bisingo tongo BK Rangkhol, MLA wngkha, norok jotono sai mano. Khogendra Jamatia, minister wngkha Tripura ni. Erpore Ranjit Debbarma, tai tabuk MDC tongo Hongso Kumar Tripura. Bobo chini ha dophani bagwi choba khai phainai Hongso Kumar Tripura bo. Chini haste ganani Mizoramo Zoramthanga duibar CM wngkha. Laldenga 6 mas ni bagwi jaknai sabno chongwi rohorkha khe assembly o elakani development ni kok sajaknai, abo siwino borok Patal Lal Jamatia no Omphini lukurok, borom gwnang lukurok bono chongwi rohorkha. Patal Kanya hai dongi tai wngkono bwrwino mane Choitali no tai kebo wngko bono chongwi rohorliya. Bo hai borok unparliamentary kok saneno chongya tongmani no kaham. Tai aboni besebo bo tebo kwbangma saka. Tabuk norokno ang kisa laibumani kok sanani muchungo. Omo wngkha je deshdrohi hinwi bo je samani, deshdrohi hinwi je borok samani ba silai bai jara choba khalainai Tripura hao sabo sabo tabwswk jora luku bai chongjagwi Tripura ni assembly o thangkha. Oboni kisa mari bo norokno sana muchungo. Oboni bisingo tongo BK Rangkhol, MLA wngkha, norok jotono saimano. Khogendra Jamatia, minister wngkha Tripura ni. Erpore Ranjit Debbarma, tai tabuk MDC tongo Hongso Kumar Tripura. Bobo chini ha dophani bagwi choba khai phainai Hongso Kumar Tripura bo. Chini haste ganani Mizoramo Zoramthanga duibar CM wngkha. Laldenga 6 mas ni bagwi chief minister wngkha, erpore bo sori hamya wngwi thangkha. Tai kwbangma Mizo MNF ni kwbangma adong rokbo kobo Mizoram minister wngkha, MLA wngkha. Tarpore khai Assam, Assam ni BTC, Boro Territorial Council o Hangrama song bo CM wngkha. Gobindo Basumatary tabuk MLA tai deputy CM BTC ni. Tabuk Nobo Kumar Sarania ba Hira Sarania bo ULFA ni commander tongmani, tabuk MP dui terms bo MP wngkha. 2014, 2019, 2019 tabuk 24 jora bo MP, tabuk bo MP wng tongo. Ebong bo ani bo bondhu. Hingkha kai tabuk ang sanani naimani hingkha kai, je jodi chwng rastrodrohi wng tongkha kai, ba jara silai bai choba khainai rok rastrodrohi wng tongkha kai, Bharat Sarkar tini tangwi TNV bai kok sai santi chukti khaikha. Mizo National Front bai tini tangwi santi chukti khaikha. O koyek din age ULFA bai tangwi santi chukti khaikha. Tini Nagaland ni NSCN bai tangwi chukti khaikha. Tini Manipur ni UNLF bai tangwi bai khe chukti khaikha. Tabuk chini haste ni NLFT bai bo government ni, India government ni kaisa peace talk choli tongo. Khe bai khe khaikha rastrodrohi rok bai. Patal Kanya khe abo saimano na saimaya? Actually bini kunu gyan kwrwi. Itihas somporke bini kunu gyan se kwrwi. Bharat ni Songbidan ni somporke bini popos poriya. Hingkai mwtwi dongi kobor suluk suluk bwrwi rok bai mane kok samani sel saya tongmani no kaham. Bol hamya bai mamui songkai thapla bango himani ahai. Omtwi kobor suluk suluk dongi bwrwi rok bai ni kokno jobab riya tongmani no kaham wngo hinwi ang uansugo. Hingkha kai tabuk romdi Blue Film Assembly naimani Jadab Lal Nath. Jadab Lal Nath bo je bini mobile o naimani obo to media o phai thangkha, national paper o phaikha, joto jaga. Alka jagani MLA rok hingkha kai resign ni thangbaikha Bihar rokni, Uttar Pradesh ni kwbangma, Kerala ni bo. Kintu Tripura ni wngkha ya, obono twi Bidhan Sabha onek kese kereng wnglaikha, chwng protibad khaikha, baikhe Pabitra Bidhan Sabha bo, baikhe bo khoroksa MLA wngwi wngkha bo Blue Film nai tongman hinwi. Obo media o phaikha. Patal Kanya miya tam saka, o Pabitra Bidhan Sabha bo, boni sok pabitra. Othocho o Jadab Lal Blue Film no khe bo support khaikha. Ar abo saya ha dophani kokai tangwi saya. Tar mane Patal Kanya Jamatia ki Blue Film nainai no hamjago? Na bobo Blue Film naitho? Ha? Sombhoboto bobo Blue Film naina Patal Kanya Jamatia. Jara Blue Film nainai rok Patal Kanya Jamatia no share khaidi. Bo naithun. Bo jodi Blue Film naikhe baikhe Jadab Lal Nath no bo support khaikhe ba. Omo achorjojonok je bo hai khoroksa bo nijeno khub wngkok khaio. Tini NRC ni case Supreme Court o khailai phuru jotono thansa khe khailaina salaikha. Bono bo nungkha bubagra. INPT ni torof theke BK Rangkhol, Da Jagadish thangkha, ang thangkha TYPC ni wngwi, tarpore nini chini borom gwnang Sunil Koloi no tlangkha, bo social worker hisabe bono, tei college ni bo professor hinwi. Chwng bini ko Supreme Court o sakha bwle. Hwnkhe chini je Supreme Court o je case khaimani jotono bubagra rang bear khaikha. Patal Kanya khai tangwi a thansa o phaiya. A thansa phaiyani karon kha bo je rang thumwi chanani obo sep manglak. Karon bubagra siri nai khe bo tei thum manya. Eka aboni bagwi no NRC case o bo thansa bo tongyawi alada case khaikha. Tini boro jaga sogwikha. NRC ni case Bangladeshi go back hinwi bo tini boro jaga sogwikha, Tiprasa rokno Delhi twlangkha, bosta kanrikha, lasimung rikha, swkamakha Delhi o twlangwi borok rokno Punjab o sogwikha. Bo naitugwi rikha. Bo borokno khel da khaikha bo. Khel khaiya ble. Tini tangwi jotto borokno vote ta ridi hin saka, Bangladeshi go back hinkha, Bangladeshi rokno rwkhlaiya khai oro chwng vote bwsaya, ba wansarokno rimani kwlaio hinwi wngkha khaikha, vote boycott khairikha, onek kisu khaikha ble. Tangwi tini bo thangwi BJP join khlai jottono lathi rwi tini BJP join khai vote bwsakha. Vote bwsamani yagulo tamo wngkha, lukurok thik bichar khaikha bono. Biswasghatok khaimani luku bai thik bichar khaikha. Ompi o, Ompi ni lukurokno ang khuluma yapharo, tamni hwnkhe khai borok thik jobab rimani bagwi. Ompi ni borok sabono hamjak, sabo bongni bagwi kok soi sanai, Bubagrani sabo warriors, abono naisigwi no borok nongkho khaikha. Hwnkhe khai Tipra Motha yaphang yarwng kwrwi. Bo sao yaphang yarwng kwrwi hwnwi. Yaphang yarwng kwrwi khai Tripura ni laibuma o hasteni borok jotono saimano, tini Bubagrani twiphang bai Tipra Mothano puila Bidhan Sabha o birodhi dol wngwi bwchai manwi kha. Buphuru mankha, chwng National Party Congress ni dolo tongwi mankha Tiprasarok simi birodhi dol. Na mankha nini CPM ni nini kobo kok si ma saya. Agi Congress ni somoi kok ma saya. Wngkoni somoyo CPM ni somoi Tiprasarok kok ma saya. Chwng tini Bidhan Sabha o chwng 13 jona chini MLA. Chwng phan kwrak khai chwng kok sao. Dopha hani bagwi. Hingke khai. Ar bo hai khoroksa borok chini borom gwnang Bubagrano siya hini sao. Bubagra jodi siya hingkhe khai tini tongdi, Bubagra tamo tubui phai. Ar jesphano chwng rajnotik khaimano, adorshogoto parthokko tongmano, kintu kok sitara samani obo rajnotik wngkha bo kwlaiya. Unparliamentary word bebohar khaimani mo thik ya rajnotik netritwo. Bo jodi rajnotik khainani wng tongkha khai o word no bebohar khaimani mo thik ya. Tei Patal Kanya bo nijino onek kisu wansugo, onek kotor hino. Tini tangwi TRPC o bo beton ri manliya. Je bono ek bosorni bini budget ni rang bono ri rwo. Tini bo tini swk porjonto Tripura ni laibuma o TRPC o kuno chairman wngwi, Bijoy Rangkhol bo chairman wngkha, beton ri maya wngya kho. Ekmatro Patal Kanya TRPC o chairman wngmani pore no kormochari no tabukno puila beton ri maya wngo. Tei omo simi ya bo. Bo sao ang khoksa rang nayawi bo wngkha chairman khalaio hinwi. TRPC ni chairman ni honorarium 11,000. 11,000. Kintu bo naiya 6 mas bo bini naliya beton kom wngo hinwi. Tarpore khe bo onek kisu wngkha khai tamo TA, DA nanan tan khai tabo 60-65,000 bo aroni salary receive khai tongo hinwi khanao. Khe bo omtwi bibino extra khoros khai tongkhe bini TRPC o tam khai bo beton ni mannai, kormochari beton mannai, sadharon kormochari bai tam hini sajakha. Media o to chwng nukha ble, sadharon bini office ni kormochari rok bai bo tam khaijakha, tam opoman rijakha, bo tam khai mankha. A kormochari bono je bukhuk sitara khai hini sanai rokno bo tam mendra khai mankha. Bo hai bwrwi kichu khai maya bo. Ar bini khainani khomota bo kwrwi. Chwng nugwi paikha bo Patal Kanya desno bwswk hamjak, tam khlaijak. Ha? Ano kwbangma borok sao. Bo hai bwrwino tabuk chwla sikla rok nasigwi swban swtwiya hini sao. Aswk kok sitra rok samani chaya. Sana muchungya. Hingke omorok thik ya je rajnoitik jodi khainani hingke kai chwng unparliamentary word rok bebohar khaimani chaya. Hingke kai chwng jotono khoroksa tai khoroksano borom rima cholinai. Adorshogoto chwng alada wngwi mano. Kintu chwng koya. Tini chwng MLA, bo CPM ban khai tongthun, bo Congress ban khai tong, BJP ban khai tong. Tipra Motha khe chwng ek logi no chwng kwlai ble, asuk laio, mai cha laio. Bidhan Sabha chwng onek torko wng laio. Kintu jokhon to Bidhan Sabha mai cha rikhu chwng ek logi asuk chalai, kok salai ble. Chwng ek logi tini MLA hostel o tonglai ble. Khoroksa tai khoroksa malai khai chwng sujoinota vote sa ble. Hikai omono no ang sana naio je thinango bo amtwi kokrok ta satun, mo chaya, omo sobse nichu ustorni bororok se amtwi kok sao, kuno borom gwnang borok, sonman twi tongnai bororok amtwi kok kuno dino sawi maya. Abono kuno question tongkha? Sir, khoroksa